Diese Nacht, die wird richtig gut. Tanzen, vieren, wir wollen uns amüsieren. Komm her zu mir, komm her, tanz mit mir. Tanzen, vieren und mit mir lamentieren. Komm her zu mir, komm her, tanz mit mir. Komm, wer sich jetzt genötigt fühlt, darf mitmachen. Tanzen, vieren, wir wollen uns amüsieren. Komm her zu mir, komm her, tanz mit mir. Tanzen, vieren und mit mir lamentieren. Komm her zu mir, komm her. Schön es dat, ne? Lecker Bierchen hier. Inselfest, schönes Wetter. Übrigens, Henk, du siehst, wenn ich komme, wir haben auch was zu trinken, aber Claudi kann sich aus dem Glas da trinken. Ah, du hast schon was. Ja, wir haben schon was. Dankeschön. So, wie ich immer sage, wenn ich da bin, scheint auch die Sonne. Der Henk hat das nie geglaubt, bis vor 2 oder 3 Jahren, ne? Weißt du noch, wie so die oben da ein bisschen was aufging, ne? Es war sehr, sehr schön und deswegen freue ich mich immer, hier bei euch zu sein. Der Rotarius ist auch da hier. Ja, guck mal hier. Filmen hier. Der macht immer schöne Bilder und Filme hier. Die junge Dame macht tolle Krawatten hier. Ja, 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 ja. Ich zeige euch nachher mal eine, wenn ich mich gleich umgezogen habe. Ihr fallt von den Socken. Hör mal, wo hast du deine Krawatte? Ja. Ah, und die war schon mal. Oh, okay. Also, ich würde Folgendes vorschlagen. Wir werden jetzt mit dem Lückche wat machen, wat se all kennen. Dat es god. Mir gonn nämlich zum Willi Ostermann und sagen: Ach, wat wor dat fröher schön doch in. Na, bitteschön, dat geiht doch. Ach, wat wor dat fröher schön doch in. Wenn de Franz in Niestern an de Kohle schinn, wenn de Peter in Apollonia still verhüllsch un heimlich an ze knutsche fing. Ach, wor dat schön. Ach, wat wor dat fröher schön doch in Colonia. Ja, ja, ja. Wenn de Franz in Niestern an de Kohle schinn. Wenn de Peter in Apollonia still verhüllsch un heimlich an ze knutsche fing. Ach, wor dat schön. Jetz hät dat Schmitzche Billa in Poppelsdorf Villa. Et hät e eige Huus, et Geld es feine Huus. Jetz hät dat Schmitzche Billa in Poppelsdorf Villa. Et hät e eige Huus, jo, et es feine Huus. Komm, mir gonn de Glocke läute. Am Dom zu Kölle. Hier. Zu Kölle. Herrlich. Da klingelt de Glocke. Da machst du wieder so. So herrlich, so fein. Ich glaub dat nit. Ich wolle mal blieve, es immer ze Huus. Jo, jo, mir krige uns kei Göve, kei Göve los. Un wat dat schön wor, noch einmal. Am Dom zu Kölle, zu Kölle am Rhing. Piep, bam, do klinge de Glocke, so herrlich un fein. Hee wolle mer blieve, hee sin mer zo Huus. Jo, hee krige uns kei Göve, kei Göve los. Mir gonn jetz mal met üch zesamme zom Dom zo Kölle, zo Kölle am Rhing. Do klinge de Glocke, su herrlich un fein. Hee wolle mer blieve, hee sin mer zo Huus. Jo. Jo. Henk, stoh en die goldene Medde. Das ist mir lieber, wenn du das mir sagst, als mein Freund hier. Übrigens, ich hätte ja gesagt links außen, aber du. Ich habe festgestellt bei euch beiden, du hast deinen Namen auf dem Hintern stehen und du auf der Pobacke. Das sieht deutlich besser aus. Kann ich dafür. Ja, Moment, da müssen wir mal die Damen fragen. Sieht das so schlimm aus? Nee, Moment, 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 das beeinflusst uns. Ich muss aber noch was sagen. So, stell Sie jetzt vor. Claudia, Jürgen, Kölsche Stääne, wollen Sie eine Zugabe? Wenn nein, kriegen Sie trotzdem. Ja, du bettelst ja förmlich da drum, weißt du? Ja, aber das mache ich seit gestern Morgen. Also die Zugabewunsch ist jetzt größer als gestern bei Cat Ballou. Also bildet euch was drauf ein. Eine Zugabe, Kölsche Stääne. Dankeschön. Dankeschön, machen wir. Ja, diese Begeisterung, ne? Gucken wir mal her, ne? Hat gesehen, hier vorne, die haben geklatscht, die da hinten haben geguckt und gesagt: Die haben auch geklatscht. Was passiert jetzt? Müssen wir auch klatschen? Nein, ihr müsst nicht klatschen, ihr braucht einfach nur zuzuhören. Wir sind ja hier, damit ihr ein bisschen kölsche Musik kriegt. Und genau das tun wir jetzt. Und mit einem meiner ersten Titel, wo wir in eine schöne kleine Kneipe gegangen sind. Und damals ist der Titel entstanden, Die kleine Kneipe in Kölle am Ring. Und wir laden euch recht herzlich dazu ein. So, und wenn ihr Lust habt mitzukommen, dann nehmt doch vielleicht mal einen Arm so ein bisschen so auf halbe Höhe. Ja, genau, das sieht gut aus. Der ein oder andere. Ja, ja, schön. So, einfach so weitermachen. Ja. Ja, jetzt pass mal auf. De Arbeid zu Eng. Mer welle noch nit heim. Dann säht mer sich, jo, flöck mer uns en. Hee triffs de Fründe, ohne Wett geschwann, lecker Kölsch un bessche Mann. Darf auch eine Cola sein, klar. Die kleine Kneip in Kölle am Ring. Ja, ihr dürft wieder winken, wenn ihr wollt. Ich kumme se all zum Fiere hin. Die kleine Kneip in Kölle am Ring. Hee föhlt mer sich schön, denn su muss et sin. Et gitt e Fess ze fiere. Hee em Treffpunkt an der Bühn. Hee gitt et nie Randal un och niemols Sturm. Un dat es schön. Et soll su blieve, et soll su blieve, schon all die Johr. Wie schon all die Johr. Mer alle zesamme. Jo, dat es doch klor. Die kleine Kneip in Kölle am Ring. Hee kumme se all zum Fiere hin. Die kleine Kneip in Kölle am Ring. Hee föhlt mer sich schön, denn su muss et sin. Hee föhlt mer sich schön. Ja, an dieser Stelle fühlen wir uns wirklich gut. Wir sagen Dankeschön, dass wir wieder auf dem Inselfest sein durften. Lieber Henk, Dankeschön, ein tolles Publikum, eine tolle Bühne, eine tolle Location hier. Wir sagen Dankeschön an euch. Schön, dass ihr heute alle da wart. Dankeschön. Die kleine Kneip in Kölle am Ring. Hee föhlt mer sich schön, denn su muss et sin. Hee föhlt mer sich schön, denn su muss et sin. Hee föhlt Geht auch ohne Musik, oder? Dankeschön, tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Wir bedanken uns nochmal bei den Kölsche Stääne, den sehen wir hier gleich wieder. Freue ich mich drauf. Ja, geh nicht schnell umziehen, ich will mit der Claudia mich unterhalten, ist schon in Ordnung. Jetzt heißt es endlich, ist für mich selber. Wie lange kennen wir uns jetzt schon? 4, 5 Jahre? Ich weiß es nicht. 5, glaube ich, ja. 5 Jahre. Ich habe mich gut gehalten, ne? Ich finde auch, ne? Okay, aber du siehst nach wie vor charmant aus. Also schön, dass du da warst. Bleib noch ein bisschen bei uns. Am Himmel de Stääne danze un der Dom sing Glockche spille. Jo, dann weiß ich, dat ich doheim ben. Jo, doheim ben, hee am Rhing. Usgewandert un weggetrucke, Minsche gonn un Minsche kumme. E Stöck vum Hätz bliev för immer hee. Un dat Ärgste es peu à peu aangekumme, bes do eets dann, wann ding Hätz es ohne dran. Doch för mich, jo, do geiht et zigg. Ich pack en un kumm zoröck. Met üch. Wann am Himmel de Stääne danze un der Dom sing Glockche spill, jo, dann weiß ich, dat ich doheim ben. Doheim ben, hee am Rhing. 1000 Jäge, 1000 Roje, 1000 Jaue, allermoiste, wat ming Wund nit säge kann, säge do bei Amsterdam. Jetzt kommt wieder meine Geschichte, pass auf. Der Held, der steht auf der Bühne, sagt: „Komm, wir singen jetzt nicht.“ Das Publikum sagt: „Das geht nicht, du kleiner Bösewicht.“ Under en uraule Mole, versteht kein Wort, under en Himmel su blau. Wenn du das sagst. Ich han gelieve, ich han gelievt, Mäd, ich halt vun jou. Wann der Letzte kommt, dann hür ich auf, Truppe Amsterdam. Als ich widder kumm, han ich för jou, Truppe Amsterdam. Als et Winter woodt, dann bräng ich jou, Truppe Amsterdam. 1000 Jäge, 1000 Roje, 1000 Jaue, et allermoiste, wat ming Wund nit säge kann, säge do bei Amsterdam. So, wie ich sag, Holländisch. La, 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 la. Truppe bei Amsterdam. Jetzt hier. La, la, la. 1000 Gelbe, 1000 Weiße, ja, die Rosen, die sind schön, wat ming Wund nit säge kann, säge do bei Amsterdam, säge do bei Amsterdam. Ah, schon herrlich, ne? Doch diese alten schönen Lieder. Und ich erinnere mich immer wieder gerne an diesen wunderschönen Titel, wenn es dann heißt, „Küss mich ein bisschen schneller“. Ja, also ich hab heute irgendwie das Küssen in mir drin, ne? Ich möchte ihn jetzt wirklich für dich hier ganz einmal singen. Und du weißt schon, was kommt. Green, Green Grass of Home. Ja, genau. Elvis. Er versucht es immer wieder. Oder ich jetzt nicht. Gut, gut. Lied hört sich schon gut an. Es weg. Guck mal, es weg. Mäht nix. Mäht nix. Na ja, ja, ja. Also ja, nee, pass auf, ich mach das. Jetzt haben wir wieder. Ich muss einen anderen Rhythmus nehmen. Pass auf, nehme ich den. The old hometown loves to sing and step down from the field. More than me, my mama and my papa. He's really doing a great job. Down the road, I know the Mary, here it goes, like touch the green, green grass of home. Yes, they all come to me, a feeling that I could touch the green, green grass of home. The old town is still standing, the pavement is cracked on the ground, and there it says, "Oh Lord, to life pray." Down the running alley, oh, sweet little Mary, here lips like cherry, to touch the green, green grass of home. Dann übergebe ich mal das Mikrofon, pass auf hier. When I wake up and look around me, the people know they're gone to lay on. Well, and there comes Mary, hair of gold and lips like cherry. It's good to touch the green, green grass of home. When I woke up and looked around me, four great walls surround me. And I realized, ich kann mir mal vorstellen, der Mann kommt aus L.A., ist aber ein Kölner und wir singen das jetzt, fangen einfach jetzt nochmal an von vorne. Und ich kann euch, hey, die Stimme präsentieren hier. The old home. Hey, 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 dann fangen wir richtig an. The old hometown looked the same when I walked down from the train. as long as you stand, stand by me. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. By me. We look forward to travel on mountains, where we travel to the sea. I would cry, I would cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand, stand by me. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand, stand by me. Stand by me. Darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand, stand by me. Stand by me. Whenever you trouble, you stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. By me. By me. Harder I try, loving more when you work the same. I watch the sky, oh, I know I'll find a way. Love me in there when the sorrow sits out of you. My dream come true. Oh, Mamacita, I'm going crazy. Oh, Mamacita, you know my heart. Oh, Mamacita, give me your baby. I want a girl in my life. Oh, such a girl in my life. Oh, Mama, Mama, Mamacita, I'm going crazy. Oh, einfach. Wollt ihr was Kölsches? Ja! So ein Mädchen möchte ich haben. Ja. Schaff dich was? Du bist ming Stadt? Ja, das passt. Ja, das passt wirklich hier. Aber ihr müsst alle ganz laut mitsingen, okay? Ja. Pass auf, wir singen jetzt diesen wunderschönen Titel, Du bist ming Stadt, und ihr singt alle mit, ja? So, und ganz laut, bitte. Du bist die Stadt op dinger Ahl, ich stohn. Du häs et uns ald Pänn schon aangedon. Du häs e herrlich Laache em Geseech. Du bist die Frau, die rod schon Wasser kritt. Ding Hoor, wunderbar, die Kleid, du häs Kleins en der Bud, noch ne Dägele rut. Jo, geschwind un de Fott jet breit, e Glöck, dat dir all dat god steiht. Du bist die Stadt, op dinger Ahl ich stohn. Du häs et uns ald Pänn schon aangedon. Du häs e herrlich Laache em Geseech. Du bist die Frau, die rod schon Wasser kritt. Die Dreck, dat es god, e klein bessche, dat es nix, jeder. Ihr sollt singen mit Kalle. Gelaunt, dat pass schon wär. All dat han mer vun dir geerv. Du bist die Stadt, op dinger Ahl ich stohn. Du häs et uns ald Pänn schon aangedon. Du häs e herrlich Laache em Geseech. Du bist die Frau, die rod schon Wasser kritt. Ja, an dieser Stelle verabschiede ich mich dann von euch. Ich sage Dankeschön. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen Spaß gemacht. Und wir uns bald wiedersehen. Und würde mich jetzt freuen, wenn wir einfach mal einstimmen. Und ich sage Tschüss, euer Mister Bulli. Dankeschön, ihr seid klasse. Su manchem sing ich und am Rheine Strand un och in Kölle am Rhing. Jo, mir sin gedäuf wie der Ühm un die Tant, mit echt kölnisch Wasser un Wing. In Ihrefeld, Düsborg un Beienthal, in Müllem un Vogelsang. Do wunne mir Kölsche in großer Zahl un sproche derselve Klang. Et es doch ganz egal, ob wo geschunkelt werd, du gebore bes. Et es doch ganz egal, us welchem Veedel do küss. De Haupsaach es, dat mir uns all hee god verstonn, su god verstonn. Et gitt nor ein Parol för Kölle, weed alles gedon. Weed alles gedon. De Haupsaach es, dat mir uns all hee god verstonn, su god verstonn. Et gitt nor ein Parol för Kölle, weed alles gedon. Verein un der Jupp. Un Kölsch met de Junge un Mädche, der klappert durch de ganze Club. Et es doch ganz egal, wo do gebore bes. Et es doch ganz egal, us welchem Veedel do küss. De Hauptsaach es, dat mer uns all hee god verstonn. Et gitt nor ei Verrod, för Kölle weed alles gedon. De Hauptsaach es, dat mer uns all hee god verstonn. Et gitt nor ei Verrod, för Kölle weed alles gedon. Es feine Russ, jetz hät dat Schmitzebilla en Poppelsdorf en Villa. Et hät e eige Huus, dat Bild es feine Russ. Jetz hät dat Schmitzebilla en Poppelsdorf en Villa. Et hät e eige Huus, dat Bild es feine Russ. Lieblingswörtche es Kölle Alaaf. Ming Lieblingswörtche es Kölle Alaaf. Ja, ja. Häs de keine, söök der eine, egal ov große oder kleine. Häs de keine, söök der eine, egal ov große oder kleine. Super! Das macht ihr gleich alle. Was es dat schön. Jetz mal los. Häs de keine, söök der eine, egal ov große oder kleine. Häs de keine, söök der eine, egal ov große oder kleine. So, Leute. Wo sind die Hände? In der Hosentasche. Das war so nicht geplant, wir machen. Kütt der Rusemondagszoch, do stonn mer all parat. Un kütt der Prünz de Stroß lang, wöödt ihn och jeder sinn. Do hups doch. Rähts eine, links eine, vürre eine, hinge eine, ne. Wat es dat schön. Attacke! Rähts eine, links eine, vürre eine, hinge eine, schunkele zo kölsche Tön. Rähts eine, links eine, vürre eine, hinge eine, ne, wat es dat schön. Häs de keine, söök der eine, egal ov große oder kleine. Häs de keine, söök der eine, egal ov große oder kleine. Schau in die Augen, ganz, ganz tief hinein. Und dann sag mir, kann es Liebe Sünde sein? Schau mir in die Augen, was ist schon dabei? Alles, was geschehen wird, kann nur Schicksal sein. Schau mir in die Augen, ganz, ganz tief hinein. Und dann sag mir, kann denn Liebe Sünde sein? Schau. Hallo Porz! Hallo zusammen, einen wunderschönen guten Abend wünschen wir euch. Wir freuen uns wahnsinnig, hier zu sein. Wir sind Söster Hätz und wir bringen euch rheinischen Poprock mit Hätz. Und wir haben euch auch eine Kleinigkeit mitgebracht, die ihr mitsingen könnt. Genau, und wer das noch nicht kennt, wir wollen das erst ein bisschen üben. Es ist ganz einfach, einfach nur auf O eine kleine Melodie. Wir singen euch das einfach mal vor und ihr singt hinterher. Es geht wie folgt. Oh, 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 oh. Jetzt ihr. Und gleich nochmal. Oh, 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 oh. Dings nor oh la la bei der Musik. Do schwingk dat Föttche wunderbar. Euer Einsatz. Oh, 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 oh. Alle Mann, Singgesang. Wieder ihr. Oh, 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 oh. Bei den Sösterhätz em Rhythmus stehn. Nimm ding Schwester an der Ärm un dann danze mer hin. Wenn do kein Schwester häs, es dat och kein Malheur. Denn zesamme, do singe mer un maache mer Rabatz. Sin lecker Jungs un Schwestern geschätz. Und die Arme. La, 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 la.